Le. Finally a Dumka kan thleng ta e. Oh, so. Oh, Popo te. Eh, Popo te. Popo. Chibai, chibai, hei. Chibai. Oi. An ning tawh. Oi, ning tawh. Kan va haw leh lawk dawn mawn le te ti a maw. Kan va a. Ning tawh ni chu Popo an lo ning tawh. Let's go. A van tlangval tawh e, Po chu. Ning tawh sin te lamah hian. He. Hei, kan inhmu ta e. U te pa fa in min lo hmuak a hei. Motor-a bungrua kan indah lut dawn chiah a ni. U te pa fa in min lo hmuak a. Let's go. Hei a, va hawn thei lo ve. Pa kha hma chuong mai dawn a ni. Hma ka chuong mai. Kha voi te. Station a ni hi. Dumka khawpui tlem a zawng. SP College. Sa kan lang e. Hei lam college maw, SP College maw. Hei. College te lo awm hei lai a. Hei, ṭhalai ho. Ṭhalai ho pawh tam ve nawk nawk khawp mai. Santal khawpui, Santal khawpui. Dumka hi kan bazarna ber a nia, nuam kan ti ve viau a ni. Ṭhalai ho pawh hei, college kal lai. Aw, hei. Zan khat le ni chanve. Aw, zan khat le ni khat ang vel. An va phur ta maw. Rel kan chuan hnuah an khua kan la thleng thei lo ni. Kan la pan mek a ni hei motor hi. Thlen a har ṭal ṭal khawp mai. Hei kan thleng dawn ta e. Kan thleng ta. Gate kan hawng e. Bak te pawn hnatlang nen la awm ve sap sap. Chhuk ve ngai lei ne. Presbyterian Church of India, Jharkhand Mission Field. Kan thleng ta e. Le. Kan thleng ta e. Kan thleng ta e, saw an inkawm nghal a, ni pa, an inkuah nghal bawk a. Khai khai nuam an ti khawp mai khu. In inkawm nghal dawn mi ti khan. In inkawm nghal dawn mi. Khai hei a nuam khawp mai. Raih raih mai a. Khai vawk an lo talh bawk a ni hi hei. Ngai lo, ngai lo. Hei vawk an talh a ni hi, tui dawn lutuk. Quarter hlui. He lama thar. Kan hotute. Aw, khuin chibai la thawm ta ro. Hei kan phur tawh khawp mai, biakin nuam deuh mai an lo nei a. Merry Christmas and Happy New Year banner kan tar zo chiah hei, Pa Zoa leh ka u nen. An biakin an lo nei nuam khawp mai a hei. Pawn lampang hi kan en ang. Pawn aṭangin. Hei an hmun hma tiang hi a ni a. Ramthar hi chu hetiang raih zel hi nia. Tlaiin biakin 2014 a an din a nia. Nuam khawp mai. To the glory of God, this church is built by the Aizawl Venglai Church at 5 lakh in commemorations of its Silver Jubilee 89, inaugurated on 21. A ni hi by Upa R Laltlanliana. Aizawl Venglai hoin an lo eng lo a nih hi mawle. Te. Hei, helai hian tu maw hming kha? Pu Budan Murmu. Pu Budan Murmu a. A nia, Mizoram sawrkara 1960 leh tih vel bawrah khan. 60 leh 1964. Oh, 64. PWD tiraw? 2007 a khan pension. Oh, PWD a a thawk a. PWD nge kha e? PWD a. 2007 khan a pension a hei, Mizoram nuam a tia. Helaiin Bengbel tawh a, Jharkhand-a Kabinda district-ah hian an awm a. Hei, Mizo ṭawngin duh tawkin a biak thei a, Mizo ṭawngin kan titi ho a ni. Mumanga te Mizo ram a hmu ṭhin ram te. Mumanga kan kal ti kan tin maw le. Mumanga hmu zie ni. Mumanga lo la hmu ve reng a ni chu hei. Mizoram a hlir kan awm ta ni. Mizoram chu nuam i ti em? I awm lai khan. A nuam ka ti khawp mai a. Hei kan kal khat khawp mai mai, Santhal rama chuan. Hetlai chuan i kal khat Mizoram a i awm lai chuan maw? I haw vak lo ni maw? Aw. Chu Mizoram a kan sei lian a kei pawn maw. Tuna kum engzat nge i ni tawh? Nga. Kum engzat i ni tawh tuna? Kum maw, 75 kha ni tawh ni. A ni tak chu a. 75 kha ni tawh. A nih chu, a nih chu. Helaiah hei Christian lo ni a ni hi. Ṭangkai khawp mai hei rawngbawlna kawngah pawh. Lo awm hlauh mai a. Kohhran chuan a sin upa ber tawng a, kohhran, helai kohhranah pawh upa ber. Chu a ni tawh ang. A hlu khawp mai amah hi hei. Mizo a lo hre chiang bawk a maw a ni. Kabinda fellowship te hi. A rawng an bawlna a nih hi. Le complex lam, local. Hei Pu Murmu te in kha helai mai hi nia kan chhuak chiah a, nachina Mizo. An ṭhin te kha. Saw lai pawh sawn bun vua hei. A la thingtlang ve raih raih khawp mai helai chu. Chuan helai hi hei mission compound kha a ni ta a. 2012 an din a nia. Saw lampangah pawh sawn khaw kawng a awm a, an khaw kawng nge chu ka hre chiah lo. 2012 an din kha a ni. Helai hian rawngbawltu pastor, bialtu pastor leh missionary nurse chhungkua leh khilai khian craft teacher chu zawng chu an awm a, chhungkua pathum an khawsa a ni helai hian. Chuan pawn lamah sawn hemi Pu Murmu te in luah hian missionary Kimtei an tia chu chu awm ve bawk a. Chutiang chu helai hnaiah chuan an awm dan a nia. A nuam reuh khawp mai an hmun hma hi chu hei te. Hei zing chawi khamah a nu nen khan an walk dun lawk a, hei petrol te an lo zuar ve, dawr te an lo nei a. Thingtlang ve raih raih khawp mai. Mahse thingtlanga kawng erawh hi zawng hei rul ngan pang zar a ni. Mam ṭha tak a ni. Saw lampang te saw saw. A ni lo. Hei hi lai hi lawm Jharkhand khaw kawng kha. A ni lo, hei kan hmuhna. Hei kan hmuhna Dumka lam hi. Aw, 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 Dumka lam maw. Hai kha rawh let te. Lai te in te awm a. Saw sam an lo inmeh sak a nih saw. Hei, Santal ho hmun a nia, hei Christian in. Hian a awm ve a, hei hmun tinah hian hei cross an dah zel a bangah. Aw hei. Hian an bei hnung ṭha em em mai ni hi hi. A lunglen thlak hle mai kan naupang laia Kurku ho bula kan khawsak ve ṭhin lai. Hei ti hian Kurku nen pawh aw an lo inang a nih hi. Kurku pawh kha tribal hnam tho an ni ang a maw, central ah chuan ka rin dan hi. Aw, Adivasi hei hian cross an dah zel a, Christian an nihna khan chhinchhiah nan an ti zel a ni, an ni chu. Ti hian hei cross a awm zel a. Hei hi ni hei, Vairam thingtlang khua kan tih hi chu. Len rawngbawlna hmun, missionary te awmna hmun a nia, a tiangah hian. An va, hello, an kal tur a ti lo maw? Football tournament a awm an tia. Kan han zawng lawk a ni. बेटी, football tournament कहाँ पर है? इधर है। Kan la tlan zel dawn a ni hei. An football tournament khelhna hi a ram reh ṭhat hmel khawp. Mahse a hmun thlen hi chuan mak khawp a. Fence in lo ri leh luai luai zel a. Mak ve deuh a ni. Football engmah games an khel lo reng reng. An tournament khelhna hmun kan thleng phei dawn e. Hei, ka tih kha hei hian lo lang thut mai ni fence. Fence an lo awm leh teuh tawh hi hei hmun hrang hrangah hian. An en ang. Hei. He, ti hian hei. An lo tournament an lo khel a. Kan en ve dawn a ni rei lo te. An field pawh ṭha khawp mai hei, khep khep mai na. Khel mek e. Fence lang pawh an ṭha e. Field chu, field pawh an nei ṭha lawm hei. He, a goal lo. He, a nuam khawp mai hmun hma pawh hei. Mi min en duh ṭhin a, kei hi chu ka lo inzuah buk bawk si a. Aw, lamah saw team dang an lo inwarm up mek mek bawk a, helai hian official ṭhutna a awm a hei. Referee te, aw, linesman pawh mawi khawp mai, linesman. An field chu inkhelh ṭhat a ngai dawn. Aw, dik lutuk. E, a va chhe ve kha chu. Substitute an lut dawn niang. Hei fence. Fence lam. Chhum zing chuai mai bawk a. Palm tree tam. Hei, hetia tournament tia a ho lam hmel deuh kan en ang hi ni miah lo a. Engkim mai hi, ya, an ti fel fai ve thlap a, sound nen leh an prize money hi tam thei ni aw, rin aiin aw. Tunah pawh hian 40,000, 50,000 daih niang first prize. Chutiang chu ni daih zel. Anni chu nuai te a ni dawr zel mai ni prize money hi. Chuvang chuan, a satliah vak lo. Penalty pe lo tlat mai kha chu. Aw, hei le, Dumka khawpuia kan bazar dawn e. Pui mep mep khawp mai Dumka khawpui chu. A nuam an ti khawp mai hei. Kan hruai te pawn. Saw lampang saw. Kan lut phei dawn a ni. Hei, an bazar pui chu Khi lampang nen, he lai nen, he lai second hand te lo zuar a hei. An ri mup mup mai he lai chu. Bazar-a kan kal a ni hi hei. An bazar puia. Nuam khawp mai, nuam khawp mai, second hand. Thing ve ni hi. Christmas hnai maw. Dumka a nia hei. Santal ho khawpui a nia Dumka hi. Mizo ina kan hriat dan chuan Dumka ho kha kan ti mai a, Dumka ho kha ni lo a. Dumka district a nia. Chutah chuan Santal ho an awm a. Chumi khua chu an tlai maw. An tam khawp mai hei. Christmas dawn a nia. Hun pui lai pawh ni lo, anni chu kum tawp bazar an nei a ni. Paneer dosa kan han ei ange hei. Lai ṭha khawp. Thak lo ei rawh. A va lang thei lo ve, Jharkhand Mission Field, Mission Compound a nia hei hi. Hei, hmun hma lo nei nuam khawp mai a, Synod-in vawi khat kalna a ni keini pawh. Tlai vel te khi hall te an lo sa a. Gate kan khar ang phawt a. Kan tlawk chho ang. Thla kan la chho ang. Hei, an lo chei mawi ve khawp mai helai vel pawh ti hian. Hmun hma an lo nei nuam hle mai he lampang te. Scenery te an awm hlawm niin a lang a. Hei. Aw, helai hi Pastor Quarters ka hria. Hei. Helai hi Pastor Quarters. Dumka Pastor awm a. Saw lai saw biakin a awm a, hei. Biakin. Biakin hmun hma pawh nuam khawp mai helai chu. Lut lawk ila lawk ru. Chuan hei helai hi Field Secretary Quarter a nia.